Trasú Ruaig Cill Ó Duibhir, 1693. Tháinig na Sasanaigh anseo as amuigh as an amuigh as Loch Súilí anseo thuas agus chuir na scrios agus an briseadh agus an ár mhór in éadan na manaigh agus na daoine áitiúla anseo ina dhiaidh Cogadh na Trí Aoi idir 1512 go 1606 agus fuair agus rinne iad an agus fuair gach aon daoine bás anseo san am seo san am sin fosta agus bha sin an gearradh agus an uafásach in éadan na daoine áitiúil agus in éadan na manaigh go háirithe. Agus agus chuir na Sasanaigh na Gaill gach aon tí anseo chun agus na gach aon eaglais anseo agus gach aon áit eaglais anseo chun tine agus scrios le linn an le linn an trasú Inse Mór nó trasú Ruaig Mór agus rinne iad rinne iad amuigh as na na bó agus na caoirigh áitiúil ann fosta agus agus bha sin an b'fhéidir B'fhéidir 500 daoine bás san am sin fosta.